Atia Lavanio Ratsy vidine Yalagna tsinkoagnano ratsy vidine Zanako maro handafosako araiky Mandroso re vidy fô zato taraiky Fa misy kôpisany zaza efa vôsitre Vidy mora miaraka amy lamba moditry Tsy kiniako agnano karaha ty fa zaho poritry Tsy vitako iady amy fiainagny efa sôsitry marary Kwa tsy vidy zaza mandroso bangako Izy ty tsy ataoko lafo tsy halatravako Telo andro tsy ninanganigny Mangety tsisy te fô iboanagnigny Jaro mijaly Ako mide, zaza mide Mandroso mangide Ako mide, zaza mide Mandroso mangide Antegna magnano karaha tsy magnano Zagna tsy hitany alohan'igny antandro Antegna mandafo mangidy amin'igny tsisy mpividy Mizodizody karaha olo lefaka Antegna tsy tafipetraka Mahazo vanon-tragno jiaby aretagna namandreraka Mafy zalahy Ako mide, zaza mide Mandroso mangide Ako mide, zaza mide Mandroso mangide Ole mama, amesy telefony hely agnanovagna direct Ya, ilazagna atsika jiaby mahita direct tô fô aminaha ato misy zaza Zaza midy, afaka vôsitry miaraka amy kôpy Mbola afaka magnano taratasy atsika Alphaso MP tsy vitan'izay Mbola misy akôho akato Lay tadiavina akôho kana, akôho koko, akôho mahia, akôho matavy Hoatsika jiaby zay mihaino radio ty agny Ato zala misy mangidy Alphaso ny MP Ary mbola afaka magnantso par telefône koa Mafaiky zala zegny ato Magnala hôtsikôtsy mampienjankenja Anty maroa koa baba Ako mide, zaza mide Mandroso mangide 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 Mandroso mangide Mandroso mangide MFA Production